Nagu te juba olete ilmselt aru saanud, siis poodium on tulnud siia maailma selleks, et jääda. Selle nädala poodiumi peateemaks on Soomes lõppenud jäähokki MM ja Monakos toimunud GP. Meil on külas Eesti jalgpalli superstaar meie ründes Rauno Sappinen. Möödunud nädalal peeti konverentsi finaal ja meistrite liiga finaal. Meie Margusega loomulikult vaatame sinna sisse ja analüüsime mänge. Lääne-Eesti lõõskava päikese ajal pruuniks päevitunud koefitsendi ekspert Tanel Tursk on tagasi ja pakub meile taas põnevust selle nädala parimate spordisündmuste kajastamise näol. Vaata poodiumi! Oota, stop! Nagu eelmisel nädalal lubatud, siis toimus meil Monaco GP. Lubatud seega seda, et on vähe möödasõite ja palju avariisid, kuid tuleb tunnistada, et see aasta polnud ka palju avariisid. Alustame juttu F2-st, kus sõidab ka ju meie enda Maarjamaa poeg Jüri Vips. Margus, kvalifikatsioon lihtne loogiline jagati kahte gruppi, kuna autosid liiga palju, et kõik saaksid võrdse võimaluse. Vips oma grupis teine kaotas ainult 0,83 sajandik sekundit, põhimõtteliselt juukse karv jälle seal vahel. Ja starti läks ta siis neljandana ja kvalifikatsioonis põhimõtteliselt polegi rohkem midagi rääkida. Ja hakkas pihta siis sprindisõit ja sprindisõitu Jüri läks siis sõitma kuuendalt kohalt. Lõpetas viiendana, palun ärge nüüd saage valvast aru, siin ei toimunud mingit möödasõitu, vaid esimeselt kohalt startinud härrasmees otsustas teha autokooli õpilast ja suretada auto kohalt minnes välja ja tänu sellele kõik tõusid mööda. Ja vaatsin seda sõitu ja vihastasin, et selle peal aega raiskasin, sest et ühtegi möödasõitu ei ole. No Monaco Grand Prix on tegelikult nagu ükskõik F1 või F2 või mis iganes ringraja sõit seal parasjagu on ju tegelikult alati olnud lihtsalt rikaste ilusate siuke pidu on ju, kus tulevad kokku kuningliku pere liikmed ja muud tuntud ja vähe tundmatumad näod. No ütleme nii, et selles mõttes seal muud põnevust väga ei olegi oodata, lihtsalt vaatame natukene seda klämmi ja kõik on ju. Aga ma ei taha näha seda. Jaa, ei, ma olen nõus. Mina tahan ka võidusõitu näha ja ainukene võibolla element siin kvallis oligi, kvalifikatsioonis vabandust, oligi see, et Drugovic lihtsalt sõitis seina viimases ringis, kui teistel selja tagant tulijatel oli käsil viimane kiire ring ja mis teadu kui poolest ju on alati see, kus aegu üle sõidatakse. Jaa, kus ikkagi pannakse paika ja sellega seoses siis näiteks Lawson, eks ole, startis üldse 11. kohalt ja kuna ta siis kollasti lippu tal ei aeglustanud ja siis läks kirja eelmine aeg, mis ta saanud oli, muidu ta oleks võitnud kvalifikatsiooni. No vaata, siin küsimus selles, okei, ja küll, läheb kirja eelmine aeg, aga neid veel kukutati 5 kohta ja Ivasat kukutati 10 kohta. No sellepärast, et sa ei aeglusta siis kollaste lippudal, mis on nagu oluline. Aga ma ütlen, et tegelikult... Peaks panema aja kinni ja poisid lähevad uuesti, kellel oli kiire ring pooleli, lähevad uuesti soojendusringile ja saavad oma kiire ring ära teha. Siis oleks nagu justkui võrdsed võimalused. No, tundub nagu ausam, eks ole. Drugovicil ei juhtunud sellest midagi, et ta blokkis lihtsalt ära. No ta sai karma paugu, sai sprindisõidus. Kus siis nagu kõige igavam sõit maailmas, kus ei toimunud mitte ühtegi orgaanilist möödasõitu. Boksipeatuse möödasõit. No boksipeatus ka ei olnud ju sprindisõidus, et see oli lihtsalt nagu... Ei, sprindis muidugi ei olnud. See oli lihtsalt nagu üks nagu pikk F2 rong ladises mööda Monaco tänavaid ja rikkad kuulsed jõid tomperiooni ja vaatasid binoklitega või siis oma iPhone'i või telefoni ekraani pealt, kuidas mehed sõidavad. Ma vihastasin ja ma olin väga-väga nagu kurisel. Sprindis tõesti keegi isegi ei üritanud, et minu arust oligi Vips oli ainuke mees, kes seal nagu passis taga. Ta elas seljas, ta tahtis ikkagi näita seda nagu Marku Helmutile, et ma nüüd tahan ja tulen ja teen. Ja liigume siit sujuvalt üle siis põhisõidule, kus Vips startis välja teenitud neljandalt kohalt ja lõpetas kolmandal kohal, tõusis siis ühe koha võrra. Aga ärge saage jällegi valest aru, ta ei teinud raja peal mitte ühtegi möödasõitu, vaid siinkord me peame siis kiitma high-techi boksimehi, kes suutsid töö kiiremini ära teha. See oli küll, vau! Ja Tuuhanist ta sai siis tänu sellele mööda, aga seal on tegelikult üks nagu põnev element juures, mida ma tahaksin rääkida, on see, et see meeskond, kelle boks on boksi tee alguses, tal on alati eelis. Ehk siis, kui ütleme, Vips ja Tuuhan tulid koos boksi,
Tuuhan peab sõitma pikema maa enda boksini, Vipsil juba vahetatakse, toimetatakse, Vips saab nagu parem minema, on ju. Ja kui Vips juba tuleb mööda boksid, ütleme, siin on Tuuhan, siit tuleb Vips, on ju. Kui Tuuhan on valmis, nad ei saa teda minema lasta, sellepärast, et see on siis nagu ebaturvaline lahti laskmine ja sellest saab ta kohe karistada, eks siis ta on kohustatud laskma Vipsi mööda ja seda kasutati nagu väga targalt ära. Et see aasta me oleme näinud väga palju seda, kuidas Hightech lihtsalt nagu keerab nagu korralikult käru Jürile ja Jüri sellepärast nagu kaotab igati pidi aegu ja kohti. Ja kokkuvõttes noh, Trugovic võitis Pusher teine Vips kolmas poodiumil, vaatsin poodiumid ka, Vips ei olnud väga särava näoga ja pärast ütles Instagramis, et decent, ehk siis eesti keeles korralik või normaalne. Enam vähem nädala vahetus, mitte midagi hiilgavad. Program sai tehtud. Ja mitte midagi hiilgavad, aga mitte mingit ka katastroofi. Nagu aga punkte sai piisavalt, et tabelis tõusta kaks kohta. Kaks-viis kohta, ta oli peale eelmise etappi oli kümnes. Kümnes oli. Ja nüüd ta tõusis siis viiendale kohale, tal on 49 punkti. Esimene on Trugovic, teine on Bourget. Aga mida me peame jälgima on see, et Red Bulli sõitjad, natuke räägime klatsi, ilmselt McLaren tahab lahti lasta Daniel Ricciardo, kuna ta ei suuda esineda meeskonna soovitud tasemel. Norris juba näeb ässalt, tema ei saa üldse hakkama. Ja tahetakse lahti lasta ja ilmselt Pierre Gasly võetakse siis Alfa Taurist ära McLarenisse ja koht jääb vabaks. Ja põhimõtteliselt see mees, kes siis see aasta on F2-s kõige parem Red Bulli akadeemi õpilane, siis temale pakutakse F1 kohta. Ja Taruvala on praegu Vipsis siis ees 4 punktiga. Lawson ja seal Williams ja need on juba tagapool. Ehk siis Jüri, noh, OE algus on läinud kehvasti, aga kuna see aasta on kõige pikem F2 OE üldse 14 tappi on kokku, siis tal on võimalus ennast rehabiliteerida ja jõuda ikkagi nagu selleks number 9 Red Bulli akadeemias õpilaseks ja taotleda kohta F1, sest et superlitsentsi punktid on tal käes ja see peaks olema easy breezy. Aga teine päris oluline klats, mida mina kuulsin, oli see, et seda Monaco Grand Prix ameeriklastest omanikud tahavad üldse ära jätta. Nõus! Et, täiesti nõus. Selles mõttes... Mõtletu, igav. Ütleme nii, et see klämmi üritus tahetakse viia nüüd Miamisse, kus ju tegelikult on vaatajate isegi kuulsam seltskond koos. Noh, kui me räägime kuulsatest pealtvaatajatest, on ju. Ja. Et just selline nagu glamuurse sündmuse Grand Prix etapp võiks vabalt ollagi Miami etapp. Ja miks mitte? Ja võidusõit oleks ju seal kindlasti ka nagu... No vägevam, me ju nägime, et oligi ju tegelikult ju vägevam on ju. Ja ma olen nõus, et ta on küll tohutu ajalugu, aga asjad peavad ajas muutuma ja nad peavad raega midagi ette võtma, ehitama sinna mere peale või kuhu iganes paar kiiret sirget ja hea pidurdusmaaga kurvid, et seal midagi toimuks. Sest noh, olge maus, et kui ma ei teeks täna seda saadet ja istuks siin, siis ma oleksin vaadanud põhimõtteliselt ilmselt lihtsalt nagu uudistest tulemusi, sest et ma ei viitsi, noh, ongi, aha, okei, noh, ei, no nii, toimu midagi on ja. Tund aega lükkus veel edasi ka. Ja, see oli täiesti igav. Aga võtame ette F1, kus toimus siis samamoodi Monacos sõit ja kvalifikatsioon. Kvalifikatsiooni ootuspäraselt võitis poiss, kes lapsena sõitis iga päev mööda neid teid kooli. Charles Leclerc, teine oli siis Sainz, kolmas Perez ja neljas Verstappen. No Verstappenil üldse ei olnud nagu see nädalavahetus, mida ta võibolla unistanud oli, aga ta on kasvanud suureks, et ta saab aru, et kogu aeg ei saagi võita, et tuleb ka natukene nagu alla anda. Kvalifikatsioonis mingit suuri üllatus ei olnud võibolla peale. No Verstappen oli ju ka kiiremal ringil, ta oli see tegemata tegelikult tänu tiimikaaslasele Perezele, kes otsustas peale, mis kurv see nüüd on, peale Monte selle... Enne tunnelist rääkud. Enne tunnelit, jah, just. Ja sinna otsa pani talle veel ka ju Sainz. No Sainz pani veel sinna otsa, jah. Et jah, noh, kvalifikatsioon läks mööda suuremate üllatusteta, aga noh, võibolla, mis välja tuua on see, et Alfa Romeo eesotsas Bottasega ei saanud ennast... Bottas ei saanud hakkama kuidagi üldse. Ei saanud üldse käima ja kuidagi nagu see asi nagu lappas tal, aga üldiselt nagu, noh, tavapärased tegelased eesotsas. Alonso seitsmes. Alonso, aga mõtlen, no, Alpine on kiire. Ta on maru kiire, aga probleem on lihtsalt selles, et ei ole õnne ja ei ole kuidagi seda vastupidavast asja. Alpine on võimaline üllatama. Et me oleme tegelikult ju näinud ka kvalifikatsioonides, kuidas üks hetk ongi, Alonso on esimesel kohal. On ju. Ja pole ju mees ka esimeses nooruses, et üle 40 juba, eks näha, kas ta sõidab veel ühe hooaja või annab võimaluse noorele Oscar Piastrile, kes väärib seda võimalust nagu igal juhul, et see on nagu väga-väga oluline talle. Aga läheme siis põhisõidu juurde ja kui esialgu tundus, et ega siin ka midagi suurt muutuma kindlasti ei hakka, siis vihm tõi sellesse valemisse omad korrektuurid.
Noh, algas kõik ju nii, et lükkus lihtsalt natukene tund aega edasi kogu üritus. Siis tuli maha noh, ikkagi nagu ämbrite kaupa vihma, aga otsustati, et ikkagi sõidetakse. No õige otsus. No õige otsus, jah, sest siis oli juba... No, ei olnud nii ohtlik. Nii ohtlik ei olnud. Nüüd kõik läks nagu alguses minema pidi ja siis üht äkki refi vahetusega toimus äkki mingisugune kamm. No Gasly tegi otsa lahti. Gasly läks esimesena vihma refi pealt vahepealse segu peale. Mõned ringid oli hädas ja siis ta hakkas laksima kiiremaid ringe. See oli kõigil paanika majas, et nüüd on vaja minna. Oluline aspekt siin on see, et Carlos Sainz ütles, et mina tahan minna vihma refilt otse slikki peale. Ja Leclerc ütles sama. Ja Leclerc ütles sama ja siis kuna noh, ei tahetud panna Leclerc ja Sainzi samale taktikale, et ikkagi kindlustada mingisugune nagu nüüdelda võimalus võita, siis toodi Sainz sisse, pandi Sainzile alla vahepealsed, mida ta ei tahtnud. Ja Leclercil öeldi boks, boks, boks. Ja siis umbes 30 sekundit üle mõeldi, et ära tule sisse, aga ta oli juba boksi teel ja pidi refid ära vahetama. Ehk siis Ferrari tõestab taaskord seda, et nemad ei oska võita. Nende taktika on täiesti nagu auklik, nagu seitsi juust ja see ei tööta, see on väga kehva ja noh, põhimõtteliselt Perez oli lihtsalt mingi, aah, okei, esimesel kohal või? Noh, ma siis sõidan siin esimesel kohal lõpuni. Vahe oli ka siis see, et Red Bull pani alla vahepealsed segud, ehk siis medium refid ja Ferrari pani kõvad refid lootes, et nad saavad sõita sõidu lõpuni ja Red Bull peab tulema veel korra boksi, aga kuna kogu see asja oli veninud, seal punane lipp oli ka ju Schumacheri crashi pärast väljas, see asi kõik venis, nad said aru, et nad ei saa sõita 77 ring ära, et peab jääma siis nii-öelda selle kahe tunni sõidu peale. Ja siis pandi aeg tiksuma ja kui aeg tiksuma pandi vist 30 minutit, seal pandi alla tiksuma. See oli selge, et noh, need ringid sõidab rahulikult Red Bull ära, kuigi jah, olge maus, et Perez nägi kurja vaeva lõpus, et hoida Sainz enda selja tahaga, aga ta sai sellega ideaalselt hakkama, kuna ta on ikkagi rehvipõlur. Ja kuna meil on tegemist Monaco rajaga, kus ei ole raske kedagi selja taga hoida. Noh, see on väga lihtne, see lihtsalt pead olema keset teed ja kõik on. Ja võibolla üks oluline ja pull asi, mida välja tuua, on see, et George Russell, kellest me oleme siin leti alt kogu aeg rääkinud, see aasta kõik etapid on lõpetanud esiviisikus. Mm-hmm. See on tõetse müstiline mees. Et see on nagu jälle nähtamatu, natukene räägitakse nagu, vaatata kusagi seal keskel on ja hopstiäkid on viie selle, no kvalifikatsioonis ja, samamoodi. Ja samas tema suur seitsmekordne maailmameister on jumala hädas omadega, eks ole, et siuke nagu keeruline ja kahtlane. Aga ütleme siis niimoodi, et noh, Monaco GP, meie sooviksime, et see kalendris kaoks, õnneks Sotsi kadus, mis on samasugune kulgemine, et tuleks ikkagi asemele midagi nagu vägevat ja võimast ja tundub tõesti, et USA Liberty Media poistel on kannatus katkemas ja tahavad selle risu ära koristada. Ma olen nõus, 100% nõus. Ja vaatame üle ka siis F1 üldseisu peale Monaco GP-d juhib Verstappen 9 punktiga Leclerc, siis tuleb kohe 6 punkti kaugusel tuleb Perez, siis tuleb vahe sisse on Russell, Sainz, Hamilton, Norris, Bottas, Ocon ja Magnussen. Iga järgmiseks etapiks kolime Aserbaidžaani, mis meil sealt oodat on? Jüri Vips eelmine aasta võitis Aserbaidžaanis mõlemad sõidud, nii sprinti kui põhisõidu, ootame seda, kas ta suudab seda olukorda, seda asja uuesti korrata, see on koht, kus jällegi ennast nagu näidata, tõmmata esimestega vahet väiksemaks ja noh, taaskord tänava rada natuke atraktiivsem kui Monaco, aga ega seal ka lusti lillepidu ja palju möödasõit ei tule, et noh, loodame, et viht tuleb vihma, siis on jälle põnev. No jah, meil tuleb jälgida ilmselt siis seda refitaktikat põnevusega, et kuidas see nagu... Kuidas Ferrari ja Luntsu keerab. Ümber mängib nagu kohti, et noh, see on ka üks osa võidusõidust, et ei saa seda unustada. Okei, aga järgmine kord siis räägime F1 teemadel ja F2 teemadel juba kahe nädala pärast ja siis kajastame loomulikult Aserbaidžaani Grand Prix. Täpselt nii. On külalise aeg ja meie tänaseks külaliseks on Eesti jalgpalli esiründetuus Rauno Sappinen. Tere, Rauno! Tere! Väga hea meel, et oled tulnud kaugelt Poolamaalt koju ja me saime su naelutada endale korraks siia 15 minutiks siia diivani peale. Kuidas sul läheb praegu? Aitäh kutsumas kõigepealt. Läheb juba oluliselt paremini. Saan üle pika ja taaskord treenida ja seda peab alati nagu tuju rõõmseks ja... vigastuspaus hakkab läbi saama, nii et läheb hästi. Aga räägi, mis vigastus sul oli? Kus sa selle said? Kas sa said selle jalgpalliklubis, ööklubis, tänaval jalutades ja mis sul täpselt juhtus? Jalgpalliklubis ikka, et meil oli mäng ja üks
Üks olukord siis vastasmängija jooksis enda peaga siis mulle niimoodi sisse, et mul oli siin näos neli luumurdu, mis nüüd hakkavad nagu õnneks taastuma, nagu ma enne ütlesin. Ja sõike õnnetus ja natuke ebavajalik sõike liigutus vastasmängija poolt, aga... Sõida kaardiga sellest? Ma ei tea, ma olin pikali maas, ma ei mäleta enam, aga ma arvan, võib-olla, aga jah, see on sport ja sõiksed asju juhtub. Sa oled siis nüüd nagu Kevin De Brynega ühte klubisse sattunud, et... Ma mõtlen klubisse siis nagu kautses, ülekantud tähtuses. Sittisse. Vist ei olnud, ma ei mäleta, kas De Brynel oli selline vigastus, aga ühel Belgia koondisel oli küll täpselt sama vigastus, Belgia koondise mängijal ühel. Ja sellest vigastusest tingituna me ei näinud, et Häberli oleks sind kutsunud siis seekord mängudeks koondisesse. Ja just, et ma saan individuaalselt trenni teha, aga kõik, mis on kontaktne, on meil keelatud natuke aega ja kahjuks ei mahu nagu selle aja sisse, kus toimuvad koondise mängud. Aga kerime nüüd ajas nagu kõvasti tagasi. Sina alustasid jalgpalli teed Kotka jalgpalliklubis. Jah, kunagi oli selline tore klubi nagu Kotkas Junior, kus ma enda jalgpalliteed alustasin. Aga ma arvan, ma olin seal kuskil aasta kaks ja siis liikusin juba Florasse, kus ma olin juba aluselt pikemalt. Aga kuidas sa sinna trenni sattusid? Et me teame kõik, et lugu sellest, kuidas Lionel Messi võttis, vanaema võttis käes kinni ja viis ta trenni ja noh, kõik nüüd tohutult armastavad Messi vanaemad sellest, et iga mäng täna, kui ta värava lööb vanaemad sellest. Aga kuidas sul see jalgpallitrenni liikumine toimus? Ma käisin koos lasteaias Märten Kuusega, kes mängib ka praegu Eesti koondises. Me olime samas lasteaias ja tema hakkas nagu, tema juba käis trennis enne mind ja siis mul oli vaja nagu ka endale leida mingi hobi või midagi. Ja siis läksin samasse klubisse, kus tema ja kohe esimesest trennist hakkas nagu meeldima. Et niimoodi sattusin, ütleme, tänu temale mingis mõttes. Ja Florasse üleminek? Palju maksti? Ei, siis olid veel nii noor, et siis ei maksud midagi, et siis said põhimõtteliselt ise valida, kus sa liigud, et jah, siis praegu võibolla need süsteem natuke muutunud, et kui sa saad klubi vajatada, siis võibolla midagi pead maksma, aga tookord... See mingi kasvataja tasuga mingid asjad on? Jah, aga tookord lihtsalt põhimõtteliselt, et tahtsid vajatada klubi ja vajatsid. No sinu eelmise hooaja vormi arvesse võttes, noh, me kõik ju elasime kaasa nendele eurosarja mängudele ja 20. aastal valitsin Eesti parimaks mängijaks. Miks ma mainisin seda, et arvesse võttes eelmise hooaja siis taset, mis mulle tundus, et oli ikkagi nagu juba väga, väga hea nendes eurosarja mängudes eriti. Noh, tahtsime, vähemalt lootsime meie siin stuudios kahekesi, et no nüüd tuleb. No nüüd me näeme, eks ole, järgmist eestlast kusagil nagu sellises suures rahvusvaheliselt tunnustatud liigas. No ma ei ütle, et see ekstra klasse nüüd ei ole mingi liiga, aga noh. Ma arvan, et loogilisem on kindlasti teha üks samm edasi kui kaks. See on, ma arvan, igal juhul parem, loogilisem. Ja ma ei ütleks, et see oleks kuidagi halb. Halb nagu samm edasi olnud, absoluutselt mitte. Ma olen siivani väga rahul enda otsusega ja ma olen tuleviku suhtes väga optimistlik ja samamoodi ma näen, et need kõik liigad, mis sa enne mainisid ekstra klasses hästi mängides, on täiesti võimalikud. Aga jah, seda ma tahtsin küsida. Järgmine küsimus oligi selle suunatud, et kui hea platform see nüüd on, nagu nii-öelda, oled sa seal nähtav, on seal palju selliseid võimalusi nii-öelda edasi liikumiseks? Jah, absoluutselt. Eriti hea platform on see, ma arvan, Poola noortele mängijatele, kes ma arvan iga ülemineku hakkan ikkagi, kas just iga, aga üldjuhul väga... Päris palju on juhtunud neid liikumisi seriaasse Bundesliigasse, just nagu Poola enda noored mängijad ja ma arvan kindlasti, et liigat jälgitakse nagu suure huviga. Nii-öelda siis veel suuremate liigade või noh, suurtemate liigade poolt. No ma olen aru saanud... Väga hea valdparam. Ei, ma mõtlengi, ma olen nagu aru saanud, et nagu just Bundesliiga agent või ütleme siis skaute käib seal nagu palju, et see... Ja samal lähedal ka. Aga räägin... Naabar mäes põhimõtteliselt, eks ole? Aga kuidas sa kirjeldaksid seda oma klubi... Ma pean nüüd küsima, kuidas poolakad hääldavad seda? Klivitse, peast klivitse. Klivitse ikkagi, okei. Et kuidas see Klivitse piast, noh, millise, noh,
Mis on erinev Floraga? Hakkame sealt pihta. Hakkame sealt, jah. Mis on erinev Floraga? Ma arvan, iga treeneri mängustiil on juba erinev teistmoodi. Infrastruktuur, treeningtingimused, taustasüsteemid? Infrastruktuur, treeningtingimused on Floras väga head. Samamoodi on nad väga head peastis, et kõik, mis on vaja, on sul olemas. Tausta, no staff ütleme, on suurem peastis inimese, kes no ütleme, no füsioterapeutid, arstid ja nii edasi, need on rohkem, aga ma ütlen samamoodi, Floras oli see väga heal tasemel ka, lihtsalt peastis on need inimesi nagu veel rohkem. Ja klubina ma arvan äkki viimased 4-5 aastat, võibolla ma mingi aasta arvuga eksin, on nad alati lõpetanud nagu Poolas top 6, mis ma arvan selle liiga ühtsust arvestades on nagu väga väga eriline saavutus. Aga kui sa nüüd, minu on alati huvitanud see, et kuidas nagu see mängija kohanemine on, et sa lähed nagu Eestist, siin oli sul ju eesti keel, kõik on turvaline, kõik on nagu teada tuntud on ja tänava peal lööd vanade sõpradega patsu on ja et kõik on siuke nagu mugav ja sa tead, kuidas asjad nagu käivad, et aga kui sa lähed nagu nüüd hops oled üks hetk Poolas, et kuidas see kohanemine pihta hakkab või kaua sul üldse see aega võtab, et oled see kiire kohane või pigem sul nagu läheb nagu aega, et ennast sisse elada? Väga palju sõltub ka, milline on see meeskond nagu sinu ümber, et kui hästi sind vastu võetakse, kui palju sind aidatakse. Võeti sind hästi vastu? Jah, meil on väga tõesti. No on mängijad enne ka mänginud Poolas ja on kuuldud igasugused jutte, kuidas nagu... Vasiljev lükati põllu peale mängima ja mis on... See on samas klubis, kus... Aga ei, väga meil on nagu tõsiselt hea meeskonna vaim, tõsiselt hea nagu tiim, et tehti see sisse elamine nagu nii lihtsaks kui vähegi võimalik ja ma arvan sellega nagu... Jah, sellega läks ütlesime lihtsalt. Ja samamoodi õpin ka poola keelt, mis ei ole lihtne keel, aga peaks ka lihtsustama seda sisse elamist. Oskad sa juba poole keeles midagi öelda ka? No nipet näpet, ma saan aru rohkem, kui ma oskan ise rääkida, aga samasamult. Ja sa muidu endiselt jälgid ka Premium Liiga käekäiku nii-öelda distantsilt? Jah, ikka. Mitte ainult distantsilt, et vaatan ikkagi nagu jälgin pidevalt ja eriti Flora mänge. Kuidas on tunne vaadata nüüd allikut mängimas, tegemas neid tegusid, mida sina tegid, et kui ma toon maailmast nagu võrdluse, siis tundub natuke siuke, et Ronaldo läks ja Benzema hakkas särama, et tunned sa mingit sellist samasugust nagu vaibi selle asja juures? Rauno on mul väga hea sõber ja oleme pikalt juba koos mänginud ja ma tean, et nagu olen näinud pidevalt kui hästi ta saada mängida, et minu jaoks ei ole nagu absoluutselt üllatus ja mul on ainult hea meel, et ta praegu nii hästi mängib ja väravaid lööb. Ma loodan, et see jätkub nagu terve hooaja vältel ka. Et on tõesti nagu tulnud ja nagu täitnud selle sinust nagu tühjaks jäänud koha nagu ikkagi väga nipsult ära. Selles me ei kahtle keegi, et Rauno on hea mängija. Aga see oli tõesti nagu, ise muigesin, et siuke nagu natuke ongi see Ronaldo Benzema olukord, et üks nagu läheb ja siis teine hakkab kohe nagu särama. Et seda oli nagu äge vaadata, aga kuidas sa nüüd hindad Flora võimalusi kui sind? Ei ole satsis enam, et Euroopas, Eestis, et kas edulugu jätkub või oleks ikkagi sind tagasi vaja? Ma arvan, see aeg ei ole asi niivõrd mängides, kes seal on, vaid kuna eelmine aeg Flora tiitlit ei võitnud, mis tähendab, et sa alustad konverentsi liiga, ütleme sealt... Ütleme, eelmine aasta meil oli, kui me kaotasime, meil oli uus võimalus... Kui me kaotasime, meil oli uus võimalus jõuda alagruppi. Eks siis meistrite liiga eelring oli Euroopa liiga ja siis tuli konverents alla just, aga nüüd sa alustad, kuna Flora ei teiseks, siis alustab kohe konverentsi liigast ja seal ei ole enam ka nii-öelda seda riigi meistrite nii-öelda teekonda, ehk siis sul võib tulla kohe. Floral muidugi peaks olema tänu eelmisele aastale asetatud nagu klubi, aga ikkagi sul võib juba tulla väga varakult vastaseline klubi, kelle vastu võit on saada nagu väga raske. Eks siis väga palju sõltub ka loosist ja nagu... Ma loodan muidugi, et eelmine aasta kordub, aga lihtsalt reaalselt on seda teha see aasta raskem. Et seda Levadial on nagu see aasta see eelis.
Aga räägime natukene treenimisest. Kusagilt kunagi lugesin, et sa palkasid endale nüüd eraldi füsioterapeuti, kes ei tegele lihtsalt sellega, et sul oleks muskel punnis ja lihas painduv, vaid kes hakkas tegelema sul reaktsiooniga, nüüd silmanurgast väljaku nägemisega, otsuse kiiruste ja selliste asjadega. Kus sa sellise mehe üldse välja kaevasid ja mis te temaga täpselt teete? Kus ma ta välja kaevasin? Ma ei tea, elu vahepeal viib kuidagi läbi pool juhuste kokku inimestega, millele mul väga hea meel muidugi. Jah, me hakkasime koostööd tegema. Nüüd ta on juba jõudnud ringiga Eesti jalgpallikoondise juurde, on Eesti koondise fitness treener. Sokutasid ta koondisesse? Mina ei sokutanud midagi, lihtsalt kuidagi läks nii. Nähti, et sinu peal teeb head tööd ja siis otsustatud on koondisesse vaja. Ei, see nüüd mitte seda, aga... Aga jah, ja mis küsimus veel oli? Et mis te teete taga? Kuidas need treeningud nagu välja näevad? Et me saame aru, et jalkas, kui sa oled väljaku treeningul, siis mängite palli, teete seal mingi taktikalise harjutise, aga nagu, see tundub nagu, et kuidas sa reageerid, kuidas sa treenid seda, et sa silmanurgas paremini näed? Seal on, siin on nüüd harjutusi natuke raske seletada, võibolla ei saa nii hästi aru. Aga küsin siis teistmoodi, mis see sulle juurde on annud? Okei, no ütleme, maailmas on nii palju jalgpallurid, et kui sa tahad kellegist parem olla, kui sa läbi mingi harjutuses saad juba 0,5% või 1% paremaks mängijaks, siis see tähendab, et sealt maailmas juba väga paljudest jalgpallurutest nagu parem. Ja ma arvan, ta on mulle juurde annud esiteks, nagu sa enne mainisid, ma näen nagu rohkem väljakut, ma suudan kiiremini mõelda. Kiiremini reageerida, ta mulle seda, aga lisaks on ka placebo-effekt muidugi. Et sa võid ju treenida, aga siis samal ajal sa ju mõtled ka juurde, et see peaks mind aitama. Ma arvan, see on juba järgmine nagu... Ja ta annab enesikindlust ja sellest usku endast rohkem. Jah, just, et sa tead, et sa oled võibolla teinud midagi sellist, mida okei, ta on väga populaarne, ma arvan, Saksamaal ja Sveitsis ja sellistes riikides, aga ma ei ole kuulnud väga... Teistes riikides seda nii väga tehakse nagu. Eks siis, kui sa oled teinud juba midagi, mida mujal nii väga ei tehta, siis sa juba peas võib-olla mõtled, et mingi eelis mul nagu on. Minul on üks viimane küsimus veel. Kõigil sportlastel, eriti profisportlastel muidugi, on omad unistused ja eesmärgid. On sul mingi suurem unistus või eesmärk? Jaa, mul on olnud üks väga suur pikaajaline unistus ja see unistus tähendab siis seda, et ma peaksin liikuma Poolast praegu lääne poole, üks riik. Saksa. Ja mängima seal. Sügisel lähed Poola tagasi, hakkad väravad paugutama ja siis me kuuleme juba jaanuaris jutte, et sind tahavad Bundesliga tippklubid. Sügiseks, ma lähen tagasi juba suvel. Sügiseks loodetavasti, nagu sa ütlesid, on palju väravaid juba löödud ja kõik on hästi. No meie igatahes soovime sulle edu ja loodame sind siiralt näha ühes nendest klubidest, kuhu sa ise unistad, et sa lõpuks jõuad. Täname sind loomulikult saatesse tulemast ja meiega vestlemast ja kohtume nähtavasti tuleviku selle. Aitäh kutsumast. Meie tribüünile sina väljakul. Aitäh sulle. Aitäh. Kaks olulist mängu möödunud nädalal jalgpallis peeti ja nendest muidugi täna tahamegi rääkida. Alustame esimesena kõigepealt konverentsiliiga finaalist, kus kohtusid AS Rooma ja Feyenoord. No ütleme, et oli selline keskmise põnevusastmega mäng. Kuni löödi värav, siis... Kurigeenius Mourinho tegi jälle seda, mida ta on harjunud tegema. Läks selliseks Mourinho taktika käe all... mänguks, et midagi nagu põnevat enam ei juhtunud terve mängu jooksul. Feyenoord üritas siit ja sealt ja vasakult ja paremalt. Mõned hetked olid, mõned nüüdsed, võimalused neil olid, aga mingit sellist 100% ära võimalust nagu ei olnud. No ei olnud, ütleme nüüd, et kui ma peaksin võtma selle mängu kokku ühe lausega, siis Rooma võitis, aga Feyenoord oli parem. Et tegelikult Feyenoord oli isukam, ta tahtis rohkem seda võitu, ta oli kuidagi nagu südikam, ja, aga Rooma suutis 32. minutil vära lüüa Saniolo selle ära lõi, kes siis muu kui Saniolo on. Muidugi seal oli väga ilus kross, mille Mancini andis. Ja. Et sest nagu kõik hästi mängitud, aga... Kes peale mängu hulluks läks. No see jah, kes ei ole kursis, siis
Googeldage Rooma Mancini Madness ja siis te näete, kuidas ta pärast karikavõitu oma meeskonnakaasi otsustas käte ja jalgadega peksma hakata nagu üks hull naisterahvas Pääsküla rongijaamas seda meil siin möödunud nädala lõpul tegi. Ja noh, ütleme, Mourinho mäng. Pole midagi öelda, ei saa nagu öelda ka nagu midagi halvasti, et noh, Mourinho on teada tuntud nii-öelda kurigeenius, jalgpallitapp ja bussiparki ja noh, kõik mingid muud jutud sinna juurde. No nagu ma ütlesin sulle, et kui keegi oleks 10 aastat tagasi öelnud, et kunagi tuleb Euroopas uus liiga, meistrite Euroopa liiga kõrvale veel üks liiga ja siis viskab õhtu küsimuseks ole, kes selle võidab. Ma oleks hoobilt öelnud, et pole kahtlustki, et Mourinho selle karika taskusse paneb esimesena. Ja ole? Nüüd ta seda tegi ja Mourinho on siis esimene treener, kes on võitnud meistrite liiga, Euroopa liiga ja konverentsi liiga. Et vaatame, kui tuleb siis ka mingisugune muda liiga, et kas ta siis on jõudnud oma treenerikarjääriga mudasse ja hakkab seal soleerima ja mängima. Et, aga jah, ütleme, kui me võrdleme seda finaali nüüd Euroopa liiga finaaliga, siis no, see oli ikkagi natuke kobedam. Kram põnevam, seda küll. No. Ja no, ütleme see ka, et... Mängu oli nagu... No Rooma mäng ikkagi natuke muutunud sellest, kui Saniolo nüüd tuli tagasi peale vigastuspausi. Siis kuidagi, no ikkagi see edurivi on olnud ohtlikum. Ja mulle tundub, et noh, tema... No vabalt võib selle värava ikkagi nagu tema suureks teeneks pidada, sest see okei, okay, et see sööt, noh, see senderdus oli nagu ilus, aga samas ta ei tulnud ka nagu väga lihtsalt talle. No, ta pidi ikka nagu, varbaga seda lööma. Ta pidi ikka Nistelrooy lükkan sisse, ei olnud. On ja, et see oli ikkagi, ta pidi ikkagi nagu võimlema seal natuke. Ta pidi palli maha võtma. Tuli tasakaalust väljast, kui ta lõi ja kõik mingid jutud. Et sessust oli nagu, noh, vägev, noh, aga üldkokkuvõttes ikkagi mõh. Noh. Ja. Aga finaal on finaal ja noh, me peame lihtsalt kurbusega tõdema, et näed, Flora jäi napilt finaalist välja. Ja. Ei saanud alagrupist edasi. Aga see aasta uuesti. Just. Ja sellega seoses me liigume palju suurema, tähtsama ja vägevama mängu juurde, mis peeti meil maha nüüd möödunud laupäeval ja nimelt meistrite liiga finaal, kus kohtusid Liverpool ja Real Madrid. No, oma ennustused me siin tegime. Tahas rääkida sellest? Me sellest me ei pea rääkima. Ma kellasin sulle siin juba põhimõtteliselt peale PSG mängu, et vaata nüüd, Real Madrid võidab ära selle meistrite liiga. Nii läkski. No, 1-0, see, millest mängu alguses terve maailma meedia rääkis, vastasseis Vinicius versus Trent Alexander-Arnold. Sealt see värav tuligi. Vinicius lõi selle värav ära. Mäng ise, noh, finaali vääriline, Liverpool, jumal hoidku, kui palju need peale lõid, see oli ikkagi nagu täiesti uskumatu. Liverpoolil oli 23 peale lõiki Reali 3 vastu, väravale 9 ja Reali 1 väravale ja 1 sisse ja mäng tehtud. Aga mis oli minu jaoks häiriv? Taaskord viivitus mängu alguses, et oli selline viivituste nädal, et me nägime seda F1, me nägime seda meistrite liiga jalgpallis. Minul on selle staadioniga jagada kome kogemus, kui ma käisin 4 aastat tagasi või natukene rohkem, käisin Prantsusmaale vaatamas jalgpalli EM-i mänge ja seal staadionil mina sain nautida siis kahte mängu, avamängu Prantsusmaa Rumeenia ja Saksamaa Poola mängu sain ka vaadata seal. Ja ütleme niimoodi, et sinna staadionile pääsemine on tõeline kadalip. Ja sealt ära tulemine on veel hullem. Et kui näiteks võrrelda Peterburi Zeniidi staadioniga, kus ma käisin vaatamas MM-i pronksi mängu Belgia ja Inglismaa vahel, siis seal nagu väljakult ära tulemine ja väljakule minemine oli väga kiire, kordades kiirem, siis Prantsusmaal toimus see ikkagi nagu väga teosammul ja ajas inimesi närvi. Nii et me saame aru, miks inimesed ei saanud staadionile, plus seal oli kusagil ka mingi totaka. Seal oli probleem, oli sellest Liverpooli fännibussid ei jõudnud kohale. Ja sest... aga see staadionile sisse minemine on ka põhimõtteliselt ühest uksest ja siin katsutakse peale hästi elavalane läbi ja pannakse kumminkinnas ka kätte ja öeldakse, et kummarda, vaatame, ega sul püssipepus ei ole. Et see on ikkagi nagu paras nagu piin. Ja, noh, ega sul vileta kummikus ei ole. Ja ma olin ikkagi nagu, nagu natuke kuri sellepärast, et 20 000 inimest ei ole saanud staadionile ja miljonid inimesed teleka ees peavad ootama selle üle. Aga noh, oleme ikkagi tolerantses maailmas ja austame kõiki teisi ka, aga lähme mängu juurde. Ja, no minu jaoks oli ikkagi vihane, mängu tegi ja ei, noh, ega siis mul kahju ei ole, mina olen ju tegelikult väga suur Reali fänn, no, aga lihtsalt mul oli tunne, et Liverpool võiks saada oma revansi siit 2018. aasta kaotuse eest.
mis oli ka, kus mulle tundus, et Liverpool teenis nagu võitu, aga ei saanud. Ja no see Ramos, oli... Repane, Salah oli ka seal ikkagi, nagu, mis nagu kripeldab paljudel hinges on. Ja. No, siin ütleme, jah, nagu, no, see ka, jah. Aga no, ütleme lihtsalt, kuidagi sa näed, et nad on parem pool okei taga rollis olles, ma saaks sellest aru, aga nad olid, nad läksid pressi ja tegid seda tegelikult algusest peale ja neid võimalusi... No 23 peale lööki 9 raami, see räägib ikka kenda eest. Aga no mis teha, kui sa ära ei löö, siis ei löö ja siis seal hakkab kehtima vana hea reegel, kui, sulle, kui sa ise ei löö, lüüakse sulle. Ja nüüd Benzema oli selles mängus ikkagi... tükkmaad kahvatum, kui ta tavaliselt on oli. Olnud. Mulle tundub, et väsinud ja ei ole sellist nagu hoogu sees. Et... Ega ta ei saanud ka muidugi häid palle ja nad pidid terves aeg kaitsma. Ja no olgem ausad, sul on ka Van Dijk vastas, kes ei ole ka ikkagi sõike, ütleme, kakapäelt riisutud, et ta on ikkagi... Ega ta ei astu eest ära sult. Ta ei astu eest ära, palun... et ta sai lükka ka eest ära. Et, no, Benzema on suur tugev ründaja, aga Van Dijk on veel suurem mees, et ta ei jookse temast ka läbi. No, ja, no, pea palle sealt üldse nagu no, saada, keeruline on. Keeruline. Aga Vinicius ikkagi oli ju väga särav ja väga Vinicius tahtis. Me oleme rääkinud siin ka, et ta on... Ja Valverde tegelikult säras. Et ütleme, et see nii-öelda sööt Viniciusele tegelikult oli ju peale lõik, mis läks natuke lappe. Ja, läks aga lappe. Me ei näe tihti seda, et Liverpooli äärekaitsjad joostaks üle. Ja selles mängus tegid seda nii Valverde kui Vinicius mõlemad. Nii et erakordsed sündmused toimusid seal väljakul ja... Ja okei, okay, jah, Liverpool tahtis rohkem, aga me oleme rääkinud siin sinuga sellest, et see kogemus, see ajalugu ja noh, mitu meest peale mängu Real Madridis tõsid käed üles, et mul on nüüd 5 meistrite liiga tiitlid, pool satsi. Ja millest ma ei saagi aru, sest neid on ju tegelikult 13 nüüd, aga noh, okei, okay, kui nad tahavad 5-ga piirduda. Ei, nendel mängijatel isiklikult ja, mängijatel, on 5 tükke, et seal ju järjest ju Kroosid, Kroosse küll ühe sai Bayerniga, aga seal on ju väga palju neid mehi, kes ongi võitnud nüüd Realiga lähiaastatel 5 tiitlit, nii et väga-väga saavutus ja... Ei, no kindlasti. Teine trumm, mida me siin tagund oleme kogu aeg, on Courtois, et... Ja, ma ei ole nõus sinuga muidugi sellega. Et maailma parim väravaht ja nüüd ta tõestas, et ta tegelikult, no ütleme, olulistel hetkedel toob kastanid tulest välja ja... Ja ma olen täiesti nõus, et ongi maailma parim väravaht täna ja imelised tõrjed ja niimoodi ikkagi Salahilt tuju ära võtta on... Lust on vaadata, kuidas väravaht teeb head tööd. Ja, enda võttis ikka kogu Liverpoolilt tuju ära, et seal, noh, sellest meest ikka lihtsalt ei saa mööda. Püür on ees ja pole midagi teha. Võt, selline oli siis meie lühikokkuvõtte Euroopa suurimatest jalgpallifinaalidest ja noh, kuna nüüd suuremad liigad on läbi, siis edaspidi me räägime rohkem Eesti jalgpallist ja kui on koondisemängud, siis ka koondisemängud. Ja ärgem unustagem, et sel nädalal juba koondise akene avatakse ja on ka rahvuste liiga mängud, nii et vaadake neid ka. Ja minge kindlasti staadionile, sest et juba selle nädala neljapäeval, kui mu mälu mind ei peta, mängitakse San Marinoga ja oodata on ju väravaid ja võitu. Jäähokki MM Soomes on läbi saanud ja aeg on teha kokkuvõtteid. Sellest on muidugi natuke kahju, sest nüüd tuleb reaalselt kodus hakata koduseid töid tegema. Aga põnevust ja pinget jagus ikka kuhjaga ja loomulikult selleks, et neid kokkuvõtteid teha, oleme taaskord siia kutsunud meie studio eksperdi, ütleme siis jäähokki treener Argo Kungla. Tere tulemast! Tere! Ja sa tahtsid midagi öelda? Ja mul on kohe midagi ikkagi öelda, kui me eelmine saade tegime ennustusi, et kes siis hokki MM-i võidab ja ma ütlesin Soome, siis te olite, mis see nii turvaline ja mingisugune ei ole ikka nagu õige vastus, aga poisid, võtke välja. Ja see oligi natuke igav vastus, aga noh, ütleme siis etteruttavalt, nii see tõepoolest läks. Aga alustame algusest ja enne kui me veerand finaalidega pihta hakkame, analüüsime natuke neid mänge, räägime ühe asja ära. Seis enne veerand finaale alagruppides oli selline, et B-alagrupis mängisid viimases voorus Soome ja Tšehi. Ja seal oli siis selline seis, et no, Soomel ei olnud väga vahet, kas ta võidab või kaotab. Tšehidel aga küll. Et kui nad oleks võitnud, siis nad oleks läinud kokku Kanadaga. No ütleme, treeneri seisukohalt selline olukord. Mis sa ütled oma mängijatele? Sest tegelikult, no, ütleme, vastutulinele Saksamaa, keda nad siis veerand finaalis võitsid. Ma arvan, et ega seal midagi ei öelda nagu selles mõttes, et minnakse mängima kõiki mänge selles turniiri faasis, veerandfinaalides. Kui sa tahad võita, siis ei ole vahet, kes seal vastu tuleb.
loomulikult natukene nagu vaadatakse, aga keegi meelega kaotama ei lähe, see on selge. Ma usun, et nii on kõikides võistkondades, kes sinna veerandfinaali said või nii öelda alagruppides. Noh, natuke ikka vaadatakse, et see on võib-olla ebasobiv ja nii edasi, aga lõpuks, kui sa tahad võita, siis pead olema valmis mängima kõigiga. No aga kui sul on ikkagi valida, kas Kanada või Saksamaa tuleb sulle vastu, siis iga no, rell sa võtad ju hommikul arkad üles ja ikkagi võtad ju Saksamaa. Eks ta on ikka, ma arvan, et see on nagu see, et meil kõigile meeldib mõelda niimoodi, aga reaalsus on ikkagi see, et kui sa lähed mängima MM-i, siis sa üritad anda nagu kõikidest mängudest maksimumi. Oleneb, kuidas ütleme siis igal meeskonnal on seal oma nagu see seespoolt, kuidas need mängijad ise on häälestunud, et treeneri, kui treener ütleb alati, et me läheme ikkagi mängu võitma. See, mis nagu toimub seal võib-olla meeskonnasiseselt, ega seda kõike tegelikult treener ei saa aru enne kui seal mängus, et kas nad on 100% mängus või ei ole 100% mängus. Et see on, ma arvan, nagu siuke võti võib-olla need mängijad nagu ise võib-olla tunnetavad, et okei, ma võib-olla täna ei taha nagu selles olukorras minna 100%, aga no neid on ikka väga vähe. Ma arvan, et enamus ikkagi annab 100% kui väljakule. Sportlase hing ikkagi ei luba raatada. Sportlase võitmistahe on ikkagi nii suur nagu sellel levelil, et sa ei ole valmis nagu minema väljakule kaotama. Sa tahad iga kord, kui sa astud nii-öelda areenile, siis sa tahad võita. Aga veerandfinaalides tegelikult kõik oli ju suhteliselt loogiline ja läks nii nagu minema pidi välja arvatud siis Kanada, Rootsi. Rootsi ju peeti, kui me eelmine nädal siin rääkisime veel, siis Rootsit peeti MM-i suur favoriidiks, et tema paneb selle asja kotti. No jah, kuidas võtta on ju, ütleme need alagruppi, öösõnaga need veerandfinaalid tõestasid jälle seda, et alagruppi mängud, nii öelda, need on täiesti üks maailm ja nii kui hakkab playoffid, see on hoopis teine maailm. Ehk siis kõige paremini tõestas seda tegelikult Kanada, et ta jälle taaskord iga eelmine MM oli juba peagu välja kukkumas eelmine aasta, tuli viimasena, võttis viimase mängus selle olulise võidu ära, sai nelja hulka ja mis sealt edasi juhtus? Võitsid. Ja samamoodi mäng mängult, nende mäng ainult paranes. Seekord oli samamoodi, ütleme, et sellises mängus nagu Rootsi Kanadaga oli, seal on juba tegelikult loeb ka siuke õnnefaktor, et kas nüüd sealt kukub sulle sisse või kukub hoopis vastasele. Ehk siis seekord oli nagu, ütleme, tegelikult ju Rootsi tegi mega mängu nagu sinna kuni 50 minutit või juhtis 3-0 Kanada vastu, et tegelikult peaks pidi olema juba kõik, et noh, unustatud tšau paka, et Kanada läheb koju, onju. Aga see meeskond on tõestanud ka sellel turniiril, et nemad mängivad 60 minutit lõpuni, vahet ei ole, mis seal tablool need numbrid on. Ennem ei lõpeta nagu mängimist, kui see mäng on läbi. Ehk siis tulid 0-3 pealt ja lisaajal võtsid ka veel selle võidu. Et see on üli raske nagu vastupidi, ütleme Rootsil, alla neelata see, et sa tuled nagu 3-0 oled ees ja viimastel minutitel lüüakse veel 3-3 värav. See on nagu psühholoogiline värk, kui sa jõuad sinna lisaajale. Siis see natukene ikkagi siin kuskil tagaseljas on, et me olime ju ees. Tegelikult see võit oli juba taskus. No. Ja, aga Kanada mängis edasi, sai selle nii-öelda selle flow, selle hetke nagu hetkes edasi minna ja võtsid selle võidu ja läksid sealt edasi, mis me sealt edasi nägime. Kindel võit poolfinaalis ja finaali välja. Nii, vaatame korra kiiresti teised mängud ka läbi veerandfinaalis. Soome võitis Slovakke. No, siin ei ole nagu üldse mingit üllatust. Tegelikult no, Slovakid ei ole nii hästi esinenud, nagu nad tegid seda olümpiamängudel. Ja ütleme, tabelis seal ainuke mees, kes praegu 13. kohal resultatiivsustabelis oligi meie poolt palju kiidetud Slavkovski. Juraj Slavkovski, aga teisi nagu väga ei paistnud seal. Ja nüüd, et Saksamaa kaotas Tšehhile, noh, nagu ma ütlesin, siis ikkagi, no vaatame ükskõik, millise nurga alt, siis Saksamaa ikkagi, tal jääb nagu see üks pulk nagu puudu sealt sellest tasemest, mida me Kanada puhul võiksime välja tuua. Suure kuue tasemest. Just see, no ütleme, kuue hulkade võib-olla seal kusagil kuue piiri mail on, aga päris nagu ütleme, noh, noh, mina täna Venema ei mängi, aga noh, ütleme, kui me mõtleme Venema, USA, seal Kanada, Rootsi, Soome ja Tšehi, noh, siis ta päris nagu seal hulgas ei ole veel. No ütleme, ma käsin, mul oli võimalus seda mängu näha nagu koha pealt, siis ütleme nii, et see Tšehi, Saksama mäng oli täpselt nii, et 5-5 mäng, ehk siis kui mängivad nagu 5-5 vastu väljaku peal,
siis mäng oli täiesti võrdne. Mis selle mängu otsustas? Kui hästi mäletate, siis oli seal kolm ülekaalu, millest Tšehhi supervennad Kreitsi ja Pasternak ja Cervenka lahendasid kolme peale, tegid need kolm väravat, kus oli ka nagu briljantne õnnestumine, teine värav, kus neli sööte ühe puutega nagu jaokis on päris keeruline ja ristisööt veel, viimane oli veel ristisööt läbi nagu kogu viisiku vahelt läbi ja väravas löödi tühja väravast, et Cervenka lõi selle värava, siis ma ütlen, et see vahe oli ainult need ülekaalud. Ehk siis üks realiseeris neid ülekaale paremini ja samas ka Saksamaa ei saanudki nii palju ülekaala. Et natukene nagu seal nendes kõikides mängudes on otsustanud see, et kes võtab rohkem nagu ülekaale, see ka tõenäoliselt nagu saab seal võidu ikkagi kätte nagu. Ja ütleme, see oli nagu vahe, samamoodi oli see Sveits-USA mäng, et USA lõi algus ära, mängis suurepärast kaitset, väravahid pidasid, väravahi muidugi see faktor on ka üli oluline, et kui see väravaht nagu peab, siis sa saad nagu selle peale oma kindluse üles ehitada nii-öelda kaitsemängu. Jah, mulle tundus ka, et USA nagu lihtsalt alustas väga hästi ja sellega nad surusid Sveitsi ära, üllatasid neid. Aga lähme poolfinaalide juurde ja USA Soome. Nüüd see kord täpselt sama, nad alustasid sama tempokalt, sama suure survega, ainult et see surve lahustus kuidagi väga kiiresti ära. Juba esimesel kolmandikul, noh, ütleme seal kolm peale viset vist ja juba tuli värav, eks ole. Et, ja siis kuidagi läks initsiatiiv Soomele. No oli jah, ma ootasin ka, et nagu USA nagu suudab nagu paremat mängu. Mis mulle jäi just sellest mängust meelde, just enne seal mängu arutsime ka nagu sõpradega, et mõlemal olid ju tegelikult turniiri top väravahid, nagu olid tõrjeprotsendilt olid nagu seal tipus üle 95 oli, kui me ei eksi, oli mõlemal väravahil USA ja Soome mängus. Ja aga väravahid mõlemad põlesid, ehk siis lasid mõlemale poole kohe põhimõtteliselt esimese viie viske hulgas, mis väravale tuli, üks oli sees. Ehk siis seda ei olnud juhtunud terve turniiri jooksul. Siis see mäng muutus nagu nii ettearvamatuks, et minule nagu üks hetk see käis nagu nimetavad nagu seda okis momentumiks, et see üks hetk on sinu käes see pall, et sul nagu kõik õnnestub ja teisel mitte midagi ei õnnestu. Ja nii kui ühel on nagu üks saab sealt ebaõnnestumiste hulgast saab ühe õnnestumise, siis see lumepall läheb nagu nende kätte. Ja niimoodi käis kogu aeg see Soome, USA oli alguses. Nii kaua kuni Soome läks ette ja siis nagu USA üritas teha seda Põhja-Ameerika okit või Kanadat, ütleme siis, et tulla sealt lõpus järgi, aga seekord nad veel hakkama ei saanud sellega. Ja natukene puudu tõesti, aga Kanada ja Tšehhi, no see oli suht ühesuunaline mäng. Kanada 6-1 tegi Tšehhil ära, et... No seal oli hea, et ütleme, noh, mina nagu arvasingi, et Kanada nagu peaks nagu olema üle sellest Tšehhist, on ju, kuigi noh, seal teisel pool olid need faktid, et Tšehhid ja üks viisik on nagu nii tugev ja kui neile ülekaalu anda, siis et noh, kohe hakkab ära vaid tulema. Mis juhtus? Mäng algas, Kanada võitis neli karistust, järjest 8 minutit oli vähemuses, Tšehhil oli ühe värava vist, kui me ei eksi selle aja jooksul. Ehk siis peale seda, mis juhtus, nende top mängijad, ehk siis Krejci ja Pasternak võtsid selliseid rumalaid kahtesid minuteid, mida sellise mängus ei tohi võtta. Ehk siis võttis vastas, et tsoonis peaaegu värava taga võttis mingi maadlemise või mingi tagasi tegemise eest. Võttis tagasi, võttis 2 minuti ja see tekitas selle pöörde, selle momentumi ja Kanada sai sellest nagu oma flow peale ja sealt nad enam tagasi vaadanud kuni lõpuni. Ja pronksi mängus kohtusid USA ja Tšehhi ja no Tšehhi tegi ikkagi olgema ausalt imelise mängu lõpu, kus paugutati 6 väravat USA-l ära ja noh, USA poistel vist tõmmati ikkagi moraal maha ja ei tulnud isegi mõttes, et hakkame Kanadat tegema. Tundus, et nad jah, viskasid kepid nurka enne lõpu. Ma arvan, et seal oli ikkagi pigem oli see, et see väsimus ikkagi lõi eriti USA puhul lõi välja, et tegelikult seal olid väljakul oli tegelikult 2 väsind võistkonda või nad ei olnud enam see, ütleme see mängu tempo võibolla oli suutsid üleval hoida see esimese 20 minutit ja mõlemad nagu üritsid pingut tundus ju, et 3-1, et kõik USA läheb on ju, läksid ette ja aga see lõpp just, millest siin nii-öelda ka ütleme Soome tippeksperdid on nagu rääkinud, oli see,
USA nagu probleem oli see, et nad mängisid viimased kolm või neli mängu, mängisid viie mängijaga, viie kaitse mängijaga. Ja kui me ei eksi, siis viimas kahes neil oli isegi neli pool, üks ründaja pandi seal isegi Soome mängus kaitsesse. Ehk siis need kaitsed lihtsalt puht füüsiliselt lõpus enam ei jõudnud mängida ja väsimuse pealt tuleb vigasid järjest rohkem. Aga finaal! Aga lähme jah, sujuvalt finaali juurde ja see oli ju nüüd natukene koopia nagu sellest Rootsi-Kanada mängust, kui nii võtta. Üldse, noh, võime seda turniiri pidada nagu selleks natukene selleks powerplay turniiriks, et väga palju otsustasid just need karistused. No jah, oli küll jah, et ütleme nii, et esimene kolmandik oli rohkem nagu, oli nagu Kanada võibolla 60-40 oli nende mäng nagu natukene parem. Siis teine kolmandik oli nagu täitsa nagu Soome oma ja sealt tuli see edu sisse, millest tuli Kanadale anti natukene, ütleme võibolla tegelikult see mängu otsustasid natukene võibolla kohtunikud nende, noh, mitte selles mõttes, et nad oleks midagi valesti teinud, vaid need otsused nagu kohati nagu, noh, okis ikkagi nii kergelt nagu, noh, paar siukest vaieldavat otsust jäi nagu sinna kahel minuti. Need otsustasid nagu selle mängu tegelikult, et Kanada võttis jälle järjest seal paar-kolm karistust ja sellega Soome lõi kaks väravat ja 3-1 ees ja tundus, et nad teevad oma seda mängu, mida nad oskavad. Keskväljak kinni, ei lase Kanada lihtsalt litriga üle poole väljaku tulla ja et nad peaksid sügavale viskama, aga see toimis hästi litersoonist välja. Soomla läks üle poole väljaku, uuesti sügavale võitlus ja ühtegi nagu siukest kontrarünnakult, nende eesmärk oli mitte anda ülekaalu rünnakuid, 2-1, 3-2, 1-0 nagu Kanadale. Ja sellega said hakkama. Kas võitis siis parim meeskond? Ma arvan küll, et kui sa ikkagi vaatame nagu kogu turniiri, siis tegelikult Soome oli nagu alguses peale nagu parim meeskond nagu ta, kui ma ei eksid, ühe kaotus Rootsile lisaajal või? Jah. Ühe Rootsile kaotus lisaajal, aga ülejäänud mängud nagu nende nagu see mängusüsteem, mille on loonud Jukka Jalonen just kuidas mängida MM-idel nagu, et see mängusüsteem on juba varem tulnud, noh, seal mingid avangud ja need on nagu nimetatakse Soome nagu selle avangud, ehk siis aeglane avang mängus on nagu see, et oodatakse ära kõik ründajad alla, kui vahetus on pooleli, siis nad lähevad kõik viiekesi koos, kui te olete pand tähele, siis see on natukene selline teissugune nagu mängu avang kui muu maailm nagu teeb, et see on nende nii öelda nende soomlast enda nagu võibolla siis leiutatud. Me muidugi täpselt ei tea, kas see on firmamärk. Nende firmamärk on ju, et see on toiminud ja toimib siia maani, plus siis see rütmitamine, mängu rütmitamine, kuidas nad nagu sellega nagu hästi hakkama saavad, kui vajadusel nad avaldavad survet, mängida agressiivset mängu ja kui nad on, nii kui nad on võtnud selle eduseisu sisse, siis hakatakse otsima ainult vastase vigasid. Võetakse poole väljaku veel peale, enam ülesse niisama rumalalt ei minda, 20 minutid ei võeta ja otsitakse neid uusi kontrarünnaku võimalusi. Põhimõtteliselt vastan läheb nagu närvi selle peale, et ta kogu aeg jookseb nagu vastu seina ja kaotab litri ära ja uuesti viskavad jälle sinna sügavale, jälle pead tagant tulema, jälle viis meest kõik allu ootavad. Ehk see on siuke, ütleme, tuim kaitsetöö, mida Soome teeb, aga see on üliefektiivne nendel turniiridel. Aitäh sulle, Argo, et sa tulid meile külla ja leidsid selle aja, et analüüsida meiega just lõppenud hockey MM-i. Meie siin kohal soovime õnne Soomele ja üllatus-üllatus aasta aja pärast toimub hockey MM taaskord Tamperes ja ka Riias, nii et ootame põnevusega. On aeg taas visata pilk selle nädala parematele spordisündmustele ja meil on tagasi päikeliselt päevitunud Tanel Tursk, kes on puhkuselt tagasi ja valmis meiega oma tarkust jagama. Enne kui ma annan sõna sulle, Margus tahab rääkida, mis tema jaoks on põnev sel nädala spordimaailmas. No hoki see läbi, polegi nagu midagi vaadata. Saab majapidama teitega vaadata. Jah, saab kodusõid teha. Aga tegelikult ootab meid ju ees selle nädalavahetusel Sardiinia ralli, mis on loomulikult üks meie suur põnev hetke
ja jalka ei saanud mitte läbi, vaid nüüd on avatud koondiste aken ja palju siis igasuguseid erinevaid rahvusvahelisi mänge peetakse. Eesti mängib näiteks San Marinoga 2. juunil ja Argentiinaga. Siis on meil veel ju Prantsuse lahtised, eks ole, mis kulmineeruvad nädalavahetusel ja Tallinnas toimub ka muuses vehklemise U23. Euroopa meistrivõistlused, nii et miks mitte seda ka vaatama minna. Teemant liiga kergejõustikus peetakse Marokkos sel nädalavahetusel ja MotoGP toimub Kataloonias. Palju muudki sporti, aga Tanel kindlasti räägib meile nüüd koefitsientidest, mida põnevat, kuhu panustada. Et alustame kodulähedalt. Eesti koondis, nagu mainisite, mängib 2 mängu, San Marino ja Argentiinaga. San Marino mängus siin 2. juunil ootame võitu Eestilt. Hetkel on nad meie saidil 3-väravaline favorit ja nende võidu koefitsient on siis 1,06. Ja kui keegi peaks uskuma San Marinosse, siis tagasi makse oleks 19 kordne. No tõmnevalt, see oleks ikka Eesti spordi häbiplik, kui me sealt ikka tappa saaksime. Jah, kuigi me suutsime kunagi neile nende üle pika esimese punkti anda mingis valiksarjas iljuti. Aga siis meil polnud see treener, kes meil täna on. Seda küll, jah. Et koondise nimekirjas tavalised nimed, üks väike uus tuli ja Rocco Robert Shane, kes on siis Hollandis saanud paar mängukirja kõrgliigas. Saab olema huvitav näha, kindlasti saab siin platsile siin lähinädalatel, sest lisaks nendele kahele mängule on veel järgmine nädal tulemas veel 2 mängu. Et siin Malta ja Albaania ootavad ka meid ees. Et seda see on Eesti koondisega, et rahvuste liiga ja sõprusmängude kombinatsioon ootama sees. Aga mujal maailmas jalgpall ei ole läbi. MM-valikturniiri veel kestab. Ukraina üritab väikest rõõmu pakkuda oma rahvale. MM-valikturniiri poolfinaalis minnakse vastamise Šotimaaga. Seal nad on kerged outsiderid. Nende edasipääsu koefitsient on 2,24, samas kui šotlastel on see 1,65 ja võit läheb siis M-koha nimel vastamisi Walesiga. Päris paras pähkel. Et ei ole kerged mängud, eriti arvestades, et paljud need Ukraina mängijad ei ole ikkagi saanud korralikul tasemel praktikat. Aga noh, ütleme, need noorte poistega loputasid Flora põhimõtteliselt Kiievi kutid ikkagi läbi, et seal järelkasv on neil kõvasti. Jah, kindlasti. Ja mujalt võib mainida selline väike põnev mäng Lõuna-Ameerika meistri ja Euroopa meistri vahel, mida kutsutakse siis finalissimaks. Argentiina ja Itaalia lähevad kolmapäeval vastamisi. Ja selles mängus siis on koefitsient sellised, Itaalia võit on 2,80 ja Argentiina võit 2,50. Ja nagu samal ajal nagu Eesti mängib rahvuste liigat, mängivad ka teised Euroopa tiimid ja seal on võib-olla põnevad mängud sel nädalal Hispaania-Portugal, Belgia-Holland, Prantsusmaa-Taani ja Itaalia-Saksamaa. Et jagub natukene vaatamist ka jalgpallisõpradele. Aga mina tahan teada NBA-st. NBA nüüd on selgunud, kes mängivad finaalis. Siis ööl vastusid tänast ehk esmaspäeva jõudis viimase teise satsina sinna Boston Celtics. Ja nemad siis mängivad nüüd Golden State Warriorsiga. Warriors koos Stephen Curryga on selle seeria favorit. Nende koefitsient seeriavõidul on 1,59 ja Celticsi seeriavõidu koefitsient on 2,21. Ehk siis umbes niimoodi tasandada ta sinna 100% peale, et 59-41 umbkaudu indame neid võimalusi. Ja Celtics mängis viimati finaalis 2010 aastal ja viimane tiitel 2008 aastast. Siis mängiti mõlemad korrad Lakersiga, kus juures. Ja tiimis olid sellised nimed neil nagu Kevin Garnett, Paul Pierce ja Ray Allen. Ja Golden State siis on siin viimastel aastal pidevalt finaalis olnud selle pundiga, kes neil praegu on. Ja kuigi vahepeal tuli siin paar aastat pausi neil, aga alates 2015 aastast on sellised neile 6. Finaal juba. Ja nendest on võidetud, siis 5, mis on mängitud juba, on võidetud 3. Ralli, Sardinia. Otti üks meilis paikasid. Jah, kindlasti on ta favoritide seas. Hetkel meil veel koefitsiendid väljas ei ole, tulevad siin nädala jooksul. Ott peaks olema favoritide seas koos siis Elfin Evansi, Kalle Rovantpera ja Terry Nevilliga. Aga ei saa ka vist Tordot päris maha kanda, eks? Tordot ei saa ka maha kanda, jah. Ja siis teised oleks juba tugevamad üle. Kas Sebastianid tulevad ka peale? Ei tohiks tulla.
nad tahavad asfaldil kihutada. Aga NHL, seal ju samamoodi konverentside finaalid TH-ga käimas. Jah, konverentsid finaalid algavad siis sel nädalal. Üks finaal on, paar on veel selgumata, sest New York Rangers ja Carolina Hurricanes peavad veel ühe mängu siis konverentside poolfinaalides pidama, et selgitada seda välja, kes läheb Tampa Bay Lightningu vastu. Esipäeva hommikuks on see selge. Jah. Tampa Bay on siis võitis siin üllatuslikult Florida Panthersit lausa 4-0, mängiti kavalalt, hea väravavahitöö. Ja nemad on üheks favoriite siis kogu NHL-i võidule ja siis teises paaris lähevad vastamisi Edmonton Oilers ja Colorado Avalanche. Ja Avalanche on siis väga tugev favoriit üldse NHL-i võidule, et nad olid ka konverentsi poolt. Aga kiire lõppmäng, Prantsuse lahtis, et kes võidab meestest, kes võidab naistest? Meestes on hetkel favoriit Novak Djokovic koos Carlos Alcarazsiga. Ja naistes on igas Sviatek on väga tugev favoriit, et raske on näha, et ta ei võida seda turniiri. Aga väike võimalus jääb alati. Usual suspects, nagu ütlevad soomlased. Aga aitäh sulle, Tanel, nende koefitsientide info eest täna ja kohtume sinuga juba järgmisel nädalal. Ja sinuga, kallis vaataja, kohtume ka järgmisel nädalal. Spordis hakkab küll pihta natukene hapukurgi jooaeg, aga meil on teile üllatusi ja mõtteid, millest me teile kindlasti järgmisel nädalal rääkida tahame. Nii et püsige lainel ja vaadake poodiumi. Tšau! Tšau! Kõik on võimalik. Olivet!